Tale vei koya Jisamu, e. Partner, bau lotu. Bau lotu, bau lotu mada. Meu mai tataunaka ga qo na lotu. Vakadeitaka o Jisu ni rawa ni qaravi na Kalou ena dua tale na vanua. Ia, me qaravi ga vakayalo ka vakaidina. Emeni. Kena ibalebale, dolava tu o Jisu. Lotu AOG, se o Kavitu, se o Katolika, se lotu cava, se o Wesele, e dola tu ya. Ia mo qarauna ga, mo lotu i kea, mo lotu vakayalo ka vakaidina. Vakasausau mada i kea. Me vakayalo, dua ya, vakayalo, kena karua, me vakaidina. Me dina na lotu. Na lotu dina, tekivu vei Jisu, me vagolei vei Jisu, me uto ni lotu o Jisu, me cava tale ga vei Jisu. Vakasausau tale kea. E dua ga na mataqali lotu e vakasaqara tiko mai na Kalou. Sega ni vakasaqara o koya na lotu Wesele. E sega. Sega sara ga. Kila tiko na tikina e 23 ena Joni wase 4. Au tukuna yani vei keda na tikina e 24, na tikina e 23. Ia ena lako mai na gauna, sa qai yaco mai, ena lotu vakayalo ka vakaidina vei Tamada ko ira sa lotu dina. O cei e lotu dina? Koya e lotu ga vakayalo ka vakaidina. Nikua sa dua na ka levu, issue levu e tiko oqo ena vuravura vakayalo ni lotu i Viti, na veidusi. Kemudou cala, keitou donu. Vaka tiko ya na ivunau sa lako tu qo. Isa, na wekaqu, kila na lotu dina. O koya ga e lotu vakayalo ka vakaidina, se matalotu cava ko lewena, ka ga e vinakata o Jisu ni vakasaqara tiko o Tamada e dua e lotu, me lotu vakayalo ka vakaidina. Tukuna vei koya o Jisu, na lotu, na lotu ga vakayalo vakaidina. Koya ga e lotu dina. Koya ga na lotu dina. Vakasaqara tiko mai o Tamada me vaya na lotu. Saqara ko Tamada me vaka oqo ko ira sa lotu vua. Na wekaqu, sega ni vakasaqara mai na Kalou lotu Wesele. Sega sara ga ya. Sega sara ga. Sega. Sega ni vakasaqara mai na Kalou lotu Kavitu. Sega. Sega ni vakasaqara mai na lotu ka na Kalou lotu AOG, Pentecostal churches, New Methodist, All Nation, Kingdom, kei na veimataqali lotu sa tu qo. E sega, sa soli vei keda na galala. Ia na ka dina sara, koya e vakasaqara ga mai, o cei e tiko na AOG, e lotu vakayalo ka vakaidina. O cei e tiko na lotu Wesele, e lotu vakayalo ka vakaidina.